si aso ko fa ile tu za tu te ta wa ya te ile manga ma fa mauni say man ta ko ile tu ya I se ta se ko ma fa na si ne aso ya me we me tu fa ta se o a so le ngata ile ni kuma tanto live stream ya tanto te fata lo pa to le ngata o e la me e mo e data ya so au fa tu me ka sia ya fa fo follow mata me data ya tanto te fata lo pa to le ngata o e swap pe ni su ke ni so ya te lo te tau lo va ia o mai o na me e ka sia le te o no data ya ele ngata ile fa ta ile tua no I'm fine tato mafutai fo I malana au auna say amen ya te loe tau le fa matala atu o tō masani fo I le sungal fa fiangainga ya si osi tonu mali ya toa maula ma ua whailua inga le lua festival maleiva ina o le taimi mua na tusana o le ono masina na toa ma whaife au el tato e kalesia nei ya sa maweli le avanoa ya langa tal no atu le taimi o lana na fa manatu ai lana anniversary ia na whailoa mai o le taimina na osi ele mafia ngainga na ma o le mawhainga wole ia sa iei fo ele fontanga le lalulangi sa wha atatali ai ia ma sa tatalu ai fo iei se taimi e o atu ai fo I Samoa ia ma wha atili ai fo ia le osi ngon ngei fia ngainga say amen ia ai ona o tūlanga fo ele whama ia wole tau nuu na fontanga ia ai whaatai le atua ia lewo to e maua se isi avno ia na e fa longo ia lewo to e fa fulu ma fe ngainga wo fo fo le mama nei tai ia fa tai le tua ia ole tato fontanga I Samoa ia le la tau nu nei ile fa unga tau sangan fa unga tau sanga ia te sema ia tal tonu ia pe tato tau nu ile pole lo fo le tua ia ole a maua fo ise se felo inga le leima le sunga le fa fia ngainga say amen ia ai fa tai le tua ia o ia fo ile ia ole a fai mal tato fai la unga fa pitoa nei tai au say amen te lola le tele nisi fam talanga ole atua tulole ava no le sunga le fa fia ngainga ia pule lava ia ai mua fa mole ia o sauni fo ia le fa solo le ia wa fo ile ia iole ia ai val awatloa ola ile ava tele ma le fa alo tele lava ia tu na tu ile ava no le sunga le fa fia ngainga tu fa tasio au nei tai au a fe loa ia tato fai la unga fa te ia tu mole ava no mantangu fie ma tu le fali fa felo ia tu le sua fa malo lo tatu le Yesu Kristo nga te leo le malo lo finga luenga no fa malu sunga I fe au mo la tu fatua ya no fa to o le kalisia yo tupu mo na nga te leo le la tele le tatu au tutua mama ai ngalotu pe foi fa nau le ngalo foi fa talo faile se un faio na sia la ai le tua neta yao le lova oema ma lo fa lo ngia le ma lo le tua praise the Lord after foi mole ula matango fie mingato ula le let's find out ya nei ula matango fie wa mo neta yao ola au nanga ele faia ono le tangata ele faia ono le tua olo e sau te serve le tua te au nei le li praise the Lord me uma te faia I matu le fale me le olo au na le upu o me uma te faia olo e au nei le tua I fia le loto ni tai au sa le manatu e vave stai me toe feilo iai ono le fota mau ia tu le fama ia ono le balau ia fo ile tua ile tu ol malo ile fal tu ol fi au ia te lo ile po mole le maftanga le tai au te lo le fama fa fa sili lea
e mo mia e luso au auna. Wai moni lava whanau e misia. Ia langa a tō lor whiangainga. O le o pele ma filifili la langi nei e whaimpaanga. O se mea fulinga tāi. Ai whaftai le tua e le fulinga tā. Fia fio tātou loto o nolo yeise a ai matang o fie. Tātou te a ngai ai o le whavavau. O ti Apollo ia wa uma o na whaino e le tua. E o lalti a Apollo au. E li tapu nieltus pa ia. Wa iai o na whai unga. Au tātou. Pe o te leanga, pe te e le i whaino a tātou o lo mau a le awa noa. Awe sau pati mo le tua nei tai ao. Ia fia lava le nganga i na ua whalongo fo e o le fono. Ia pe o na o sa whataltali mai a ma fia la fia la i fo i maluso au auna. Ia e sa ngalo ai. Ia e iei lava ia wha mai ma mea e tupu wha po se. Masani o na u whain mato o lotu e i le me whai lau talo no toi a beser wha mai mtaua. Langa o Yesuan whetalai e o mai wha mai. A o lau te talo ia wha maloloina tātou i tutonu o wha mai. E alana e te talo ina ia lawe ina o walo ma tātou wha naule vai tau taua o no le mana la via i o le atua. Ia ne lau o toi wha waulan ma whai pui ponga nei tai au. Ia o lau ma lo wha ptoa lea tātou uma. E tau nuu loi whaleolo. Ia pule loa ul whaiwhi au. Ia e. Olo eise pitch ma nei e. No whaiwhi au. Ratu ma watu san of ta ele langa ele. Moen of ta ele tu yo. Toi sau. Ian tu le maha o ta ele le ai. Oe fia nei tai au. Praise the Lord. I fia le nganga o mole a manoa. Ia whelo i foi malosa au auna male. Whaltua. Ia whai tātou launga. Praise the Lord. Le tuai. O le whaamatala ngana e a walai lau upu. O oe na tusia lau a fionga. O mātou le atua e tauna momoli le whiau. Awa umana e whaatulanga ina le whiau mo le taimi o le lotu. Taimi mo a nganga. Taimi le atua. Mo mana onga whaaptoa. Ese le atua. Mana onga o lo nofo mai ma le tangata lotu. A walona e si le fia le li ie. Wa lo le fia ngalo ia malo losio mato wola fa le nganga. Le tuae asia so se vai no fole nei tai ao. Ma walunga i lo vi inga le tua. Mnia foi la fa longo mai le tua. I lunga online ia iai ma momoli le tua le fa unga ma la fa malolonga. Fo ila vi inga ia wa fio ono Yesu. Amen. Ke nese lona mta upu e se fulu malfa. Sorry, se fulu malfa. Fai upu e lua sutolu. Pangata ile lua sulima. Ke nese e soto se fulu malfa. Sorry. E soto se fulu malfa. Lua sutolu. Pangata lua sulima. O mea ia e mo mia ia le mai al fine. Io e. O mato foi o lima sumotu tausang. Ia wa lua matapa il papine fai mai so fen. Ia le fai nai. Ka le nganga mai lo mafofau. E soto es full mat fa, lusu tolu, lusu fa lo lima fai tau ia.
o le matautia o le ngai ngoinga le ngang pa ia. O le upu tuliloa. E leo ne nefu ya oe le tala ya aiku pito ma Israel. O le winga voile o le tusi e soto. O le o esemai. O na uleva. O na whaapolonga ina aiku pito Israel. Po le nu o le atua. Po le nu na filfilia le atua. Po le nu na tu iai le suafa o le ali. O le ata leo o e maa u le taia o nei. O e mana tu natu le taimi le tatu polonga ai le lalolangi. I mea sa whasawai. Falao yo tatu ola. Sa uu ai e falao le marusi anga. Sa uu ai e falao le sautonga. O mo onga po afe ea. E toi o mai sautonga. I lau falongo. I lau baai. Ta tai le tua. O no le taimi na e faula inai. Ai awane ngalo ya oe. O lo tuli loa mai pea oe. E anganga ia male marosi anga lea. Au te fola atu. O lo ia ile mana malosi o le tua. O umana wha matala ya oe ana ngai ngoinga. Po le ale pouli uli. Po le ale loloto le manu. Po le ale mau alungo le maunga. E le o ia ile malosi o whanau. E le o iai le tava vale o kariota. E le o iai fita o ai kupito. O te tau tino atu ya to oe. Wa na o le mana o le tua. E o le loloto le manu. E o le mau alungo le maunga. O manuia ia o le tua o lo tuli lo ina oe. Aua e te manatu o lo tuli lo mai oe. E kariota. Ia e manatu o lo mua mai le la vea ia le tua i lo wala. Le lo po e nofo mai. A lo iai se mea. O lo mamawhai lo loto. O te fola atu ya to oe. E te manu malo i le upo le tua. E te manu malo i le upo le tua. E te manu malo i le upo le tua. Nofo malo talitonu. E le ai se malo sianga. Tu atu o le mana o le tua ave sau pati mo le li nei taiao o le upu tuli loa wa toi sa veu e au na faulao le loto o le tamaloa ma taulia foi na malie farao e tu watu Israel well. Praise the Lord. Se langa o e iei foi teime fautua le angai tangata e pito le tupu. E leo oele tu fai atu e tangata e pito le tupu. Fai mai, ai. Ai matolio whanau ia na release whanau ona o le fina ngalo le atua. O le ata leo tātou ola au nei leli. E iei le teime sa veu ai. Le loto whaai ku pito lau au nanga. I lowi iai to tonu le ngā wenga le atua. Alanga le sabe ua foi, e le tupu lo whatu atua. Ai ale sabe u foi e tele loa le me tauna e tuai. Praise God. Anga ale o te foi fai fiau. E le wha manatu ya te oe, au ale fai umia, le name se. Fai mai ki wait. Fai mai ki wait. Praise the Lord. Ele mana o le tu e fai mai ki wait. Ba ai le moli mu. Ba ai le moli lang me maka. O le fai to le o le fai to o falinga. Ata e ulu mai le fai to le. Tato te falongo le falinga. E mai le tu e tamao le fale. Ai le taime te siringi ai, masa veu ai. Falao, toi fae ele lei, fita, fili kariota, silo le malolosi sole, le lopo le mena e fai le mano le atua. Ele tau whamatala ina ya oe, le ngai ngoinga le atua, iona taimi whaingata. Lotu malau tali tonu, e moni lama e maua le tali au mana onga yo sio manga. Au te fola atu ya toe. Ele siringia le soani sili ole upu ole atua yo tatu ola. E ona e fafonga ole tolus fuleo tau sanga talu ona ma ngalulue. Ole tolus fulue leo se mea pupu. Ole tele onisi o uso a wauna.
E le ia tole se lu se fulu. A wat uol malo. Wa mamai. Wa yai ni me wa fai na yo la tola. Ai vi ya lo wanganga le nei tai au. Ono le lo fo le tua. Ta ua mata mai se no fuanga. Ele tala fia ngai mo tangata Amerika. Ele tala fia ngai mas tangata malanga tu Nusila e tofa. Ele tala fia ngai mas tangata e malo tia e tali se mea. Na amata ele tasi lua tolu se yo o mal neyas. I know utal tonu. Praise the Lord. E ele teime ave ese ele tua palaio kariota. Na tau fa fefe mai, ma tau fa solia galau. Tasi al fa moenga. E ele teime tena ile tua maliliwa ile tua le mawalalo ile mawalunga ile tuai ile fou. Ile lea mana ia ile amana ia be lea mana ia tangata e amana ia ile tua oi be afaye moni masao lo loto ile li. Or if you feel natal, or if you feel natal, a lot of half time ile tua. Se no fuanga e te tauaya o ye le matango feel va ile ainga temina molia. Ai o se no fuanga e matango feel va ile vai. Wa na o ulava e mala malama ilo bala unga. Praise the Lord. Sa auto ta ua la lotu le siaso ina wala to ya lule li per fale o fantu le kalesia o tanto malanga mai le lua taimi to iti antanga to loto lo la to va ya la mtanga sa o fa tail tama sa tu le loto o no sai. E taimina ita ai o featu a ele loto fa mangalo le wa mata na o mai nganga i o tuli vai tatu e kalesia o lo tuli lo mai tato o te manatu le file mu ma le tele o tama ainga ona e fa pele o le ali ai se afianga ile mana yo lo wola tupua il file ngalo le tua malele yo mea uma awa ne ngalo ya oe o lo tuli loa mai oe e ele teime fa feu wai ele atua lo loto farao ma fa leo e tangata i kupito lo au na iai toi tuli loa si au mai si toi fai au nanga o ai masani ona fai mea yo lato ai tau maua mai le upo le atua nei taia ma tu te le lo olo me ye lungo ma o ma sandia la to ye lu saito ni lo ma tu ta sui nei man to ya lu fiau praise the Lord e ye te me fa feu vai va pe na o tato loto e fa lao manana o fita te lo me siliona ona matango fie fe aule fa mai o kaluiota sili ona lele praise the Lord o fita fo yeo e leo ni tamai fita ma taulio so fa ilo Amerika e sa ola utala de pikilo e presidente tangata wa talenia o tangata wa special lay mo taimile e folinga mai fa pena ele so na vea se tangata le matala malona ile lola wala le wanga yai le o tau talatu le CEO o la ia ina sami ula to te mau atu la fo yo makasi ya lako mangu malako pepe ai amai Messi City te langa ye se kai me fa kanga yo le ku e mei e se fa ai o le matau ti o le mano le ali
Sila nga lengal ka ko pepese mabawai. Ai le ye se va venga makaukia ngai ki lo yai. Praise the Lord. Ai kai me sa de we fa pe now ta tu ola. Ai fa tai le tu o uma na ta oto le wa onga. E te le va ai mai tali ma fai sa fa unga. Ai te tapa tau la i le tua. Po le leile tau nu unga o le mele usau. Nanga iai le teime e o so fai ai lo loto i mele talafia ngai e te lei fa mo tupu. La fia i sara elu mo. Ai te lo i na tātou loa ai le teimi nei loa tu ele nu. E iei tangata ia nga kua fiu mo se kawangau. E fia ngofo ia e kupiko. I tangata whapenga al whaalukanga. I ngofo mai ia e whaalukanga e reo kakamungi al whaalukanga. Wa whaalawe lawe ai le whaalukanga. E le maua ngei kako whatsa, kako siaro. O leo ki kaukalaku ia i kupiko. Lai whapea oe o le umilango fuai e kali mai. Ai mai. Amen. O ke songa po ma so liengo fo e le se pupe la fanga o la wofo malea. Say amen. Ai fa longo ia i le melea na i lola ia sole fa ko ai loa ka ka mongi o le loko e alu i le langi sikianga le kai me sa wai le pu ma le leo. Ya be so parti mo le tua. Na video tu ya. Fai au. Talwe. E sue se fale fa matoto. Fia watu ma. Masudu. Il fono. La la te fi na umai. Se ile se fono. Ya langa ole no fa ku nesi. Peva mai ala ile se fono. Ya langa ole si file ko focus ke nge yo ye ta ya wa. Na o to te il vala watu se fa au. Wa halusu. Te lola mo mau tangata le. Ese le lo fo sulu ya lo ainga. Ai le fe au uni ala o una uni masulu la lo. Ai voli uni. Fatawa. Ele meno sawa. Ai le leva nanu fe au. Asa ise vision lo loto. O te le lopa va fen fato nu loto. Mai le vision. E o mai tangata. Au te le lopo fe o mai. O sau nei. Te lo fa mai fa tawa. Toina. Pe fa ina sau ninga vai aso. Tu le wale lei. Pe ama toi lua sole. Uma e closely revival. Alema te ulima mai unima. Malaysia no sole mai oi. Ya Alaska lo sau ngela alu ya wa. Ngai leva. Ai le talo uni. Mai uni pasta e ni mele o te fital no atu ai. Wa alu ne va ya so vil atu su. E vatu le vean le ma o e tel mo samo. O kere ai si se uni. O kere fai fo ya o se manga onga wa. Ya mantaulia la. E fa mai tala al vai fe au. O le mea lofa le asulu ma suele. E tasia ka vale. Kasi al ven. Kwa umanga kong. O le asana le na sa no ma vai fe au ma. Tu lo le ven e li koi mingoi. E nga o lo le fe au ma renti mai lo le. Sa ula nga fia na revival. O no fo le pomul muli mo ma fo fa. Il fatta un winno fa linga le tua de mena vala uaya. E moni lava a saolo taimi saol no fuanga mauti nolo vala.
e fai e le atua mea uma e wala le whalinga. Nang o le atua na mafuai na alu no Abraham masala. E ono sulima tau sanga o sara a makal misionga. E ono sulima kau sanga o Samoa, mawala o pengsongi. O tau mauma. Te swinga i le atua o mea. Uma lole revival. E feo ai ala yuni masulu le la rento. O fai atu, o te le maa malama i le venga o mea maa loa. E la stoi no kafea, te maa loa le to lua lo so sulu, to inana, ta so soni mai. Ma tau lia la uman ta pena le container. E mo mia se loli tu lo. Ma tau lia foia sau le loli a vatu mea tato. E insua. E te ua fai mai a kafea. O lo mo mia la so soane sesi ulungali. Ua te tea. E tolu po mo e le ulungali lea. Po fo ile na fa mau ai le mato fai ngawo. A o nga lue ina le loto le tamaloa ina ia toi tu fatasia. Sai ai le tua. Sa u fa matala iai le tua e le mawhai o na suia na folfolanga. No fai ai. A o mano nofo na ma ua ma le matama e lua vai aso. E le i fai ngofia le amtanga o ngā ruenga. E le i fai ngofia na a mata i whaafitauti. Ai wa umala malamo no fuanga le utei. Ele maua mai se fale mai se fo. Ele maua atu i Amerika se fo. E maua lava i tutonu o le mea na wala awai a o ele atua. E tangi a so uma le malumalu. Tu i lalo le pepe ma tangi le atua. Mena no uloa e ese le alofa o le. O uman tu vata sia le ngari le tolu po moe. O fai atulo. Ta o su se loli. E ave la container le waf. Ai fa mai tangata. E ke ni sa o ku se loli lu. Fa ko lai le loli. Mai. O le loli nga. Fai talia o ma fai mea uma ngai ke popole. O e mau le upole atua. Le popole le fine sa mauri, le popole le fine sa le fata i lona oti. Uma loa oti. Praise the Lord. Le ai se mea tai au. Ai ona o le whainga ongo le upole atua. E kalesia. O le foleina o le upole Pentecost. E umal ta marosi nei mtai au. A o le atua. E aluai pea, aluai pea, aluai pea, aluai pea. E uma mele o mukuka. Sulu aku lau kade e mo mai toi sau fapa, koe kou maku koe sau fapa, ua ku mai mafau fapa. Au le atua, e le aise mori mumu i le atua. Ame sau pati mo le li. O walu loa. Walu lo malta vali. Tau nulo malta vale. Vale sau o fata uina lo le falinga. E mantau lia fo il palangi e fa pele ai mea fo. Ano fatu lea tu o ta vale lea na mafuana mai. Ono anganga. Ke mine o lea lo lotu fastotai. Lo lotu nisi mai le pale. Lo lotu isi mai lo muenga. Fa solo mai ai sa fa ota uta matai. Mai fea. Mai le review mai le atua e whaalinga i o tātou loto. O nai te nofo o le ulo le ainga. O nai a o le whaalinga. E te whaamanatu ai lo loto i whale, le loto. Le Sunday School. Lau fo ai. Lo wala au nei le atua. E le mua ni au tupe e mua oe. A le lei masao ma i loa lau fo ai le atua. E sau a koa mea whale i le atua. Isea. Langa le ke loe mua fo ai oe. Masani no fai le mantu au loto. Put God in your heart. Put money in your pocket. Tau manea tuale. Fi wio tina.
mo lato su tolu afe tolu se fulu mo tupu tina fa su mo tupu tama o le maftanga le tama ese el malos e fa tumwina le ngang pa ia au tele ngese ele va pere fa melo faina au le tele ngese yo la to fai e ma formula e manga o ka mai oso le mela po ma a ka ko manyo sipal ia lau ele ai mas ka mai sa we e ngo fo lo kinga sa lo fa sipa e ma fo kinga le se pungi e ma fo le kanga alunga au ka ko e ma fo willy e ma fo paula po o e mo mai say amen se langa ia ni matau tio le tua tatu te le loa ai awane ngalo ya o e teime e tatu te la ngona ai le fa le tono le tatu ola ai awane ngalo ya o e le fausia o upo tangata e fausia o le upo le tua e te le malo lo upo tangata e fa malo lo ina o le upo le tua loto tele fa malosi ma tolo loto ile tua e le o mativa le tua le tatu te au na yai e malusulu ala so i fu le tele o tangata mena ile ngalo e tau tina ya sulu lo saulu molingo sulu mayuni au fa longo wa mai sulu o fa no noa e la le sia sona la tu atu ayuni masu matu olo yuta il fale tangolo sulu tu fa tu pele yo ka sengima ai misia malele losu o le vana mai uni la tupi vai mai la sulu la tu atu pe uni tang fa mai sulu le kama ele o mawala de faule pa malawe uni mai le ai le kama o mai uni si mai I o va kia uni la fa mai sulu e a mai la kupe ale fa ya la me le manga o le mai e o sola le mai ka wai angale au mai ayungi kupe mai sulu ka ko wo le lofa le o le tu le local kinga e fai ngo fia nga okol ka o mangel malio lo ku finger ko viki na fai la ko skiti fa tu to e fai la skiti e fa manatu le lo timing tatu o mai na uma tu lo fa matale lo timing ora na upu muli ya ilana tama ya avelo wola moleli ai attack lord fuck now tell to su el temi wo tanwai mai fo mai fatu e se fulu fai lo tu fine tasiva su valu na tu eta oto ai o mato fiu e fata diato sulu valu sulu iva lo fulu lo tasi ai otilo mai tala tamalo ole manna ole atua o tu fine lo no mai mai New Zealand o tilo tama o fiula ko ave New Zealand o la fanga ai fa mai lo ku fine na e au mai a o ke au ngai le ngalu e ngale atua o lona leo o lana taleni me nga ka e lo fa langa ole pepe na o kilo kama ai fa mai polo inga alu ma avele tene e au nai le atua ave sau pati moleli ai au nai le atua au na fia fa time le worship team telo time ke va vai mai telo ile skanta le sau mal fa no lo no lot le sau mal ma fatia ai ave lo leo e fai ma me fai nga le atua au te ita pele si io na lima au te ita pele mo le mo indi langa tele lo na loto au lo leo natil ave lunga ma fa o sofiai lona tal tununga e fai le atua me uma de lopo e no fo mai ai se fa le tono lo wai mai ciao fam taleina le anga sa se tasi fa le tua lai titi na mama watu le mcdon wa matona suilo na mafofau o le lava presa e a mal sul volto sanga o ngalue al temin fai poi e fine le malon mlewa na vato committee no foi la loa
e o e matoa inga lua falsa na fau lo ngari de ai pe amal tau sanga o lo fel wa iltina ma se me o lo mumu lo no loto ai teu ma fale na vi inga me o mai vai mai lo loto ele o ma fti ai te lo na sa unia ele atua wala sa fai el manga luenga fai el manga luenga mo fai foi ai foi nei lo ai ele ai se me ke mau ai le tali o mana e mau ai ko Kongo Yerusalema o le mana na fidi ai o ele atua o isi me te whapea o ole mafuanga ai le ai o le tau whatupuina o lo on sai au wala i le whatutua danga le te sau mai whai le atua whao ngalo wola ai latu le whale whapea maltina o oe mafuai ai whatina o oe ai alua mana tu natu tatua o ngale le whai nei tau o se me sili o na eri loa o le tofo ina o lo whatutua e tupu ai on sai langa o mea o le whai a ina i tatu o le ono sai ma le tau whatupuina o le ame o tonu ono o le ma tau lia e hita o le tupu le ame o tonu o le hita la malo sai le tele na tato whai a ina le lopo e nofo ma ne tai ao ai o le stangata ese le matua fulfulu lele o lo wita o te lau ngatu le upul nei o lo tau ma whai ini o lai ai sea langa tele me fatia o le ngā wenga le atua ai fa mai saunanga stas te mama tu le lotu basta ia fato ina lau to fa e ye fido le ngalwenga ai le fa fidi ngalwenga e kalesia e ye fido le ngalwenga ai le fa fidi ngalwenga e le nyo fili tu tono le lotu e le nyo fili tono le fala tonga ai awa le ngalo yao e taimi e muli mai ai kariota farao o le alo matango fie ya matalo lopo o maya ya kariota i te tamo fai ni soli tato falinga ta pea o me alofa ave selo fie le tua tai au nei tato e kalesia ya tato loto te tele tato muina fa moina tato ele mano le tua le se me te manao ai o le tua na te faia le se me ngao o le tua na te fatu puina a fai te mafotia e fa fana le mano le tua ya oe e moni lavo le leo tangata a o le mano le tua te langona ina e te sau molo fie e te alu molo oli e te sau molo fia e te alu malfatu munga e te sau malfano noa e te alu uma ona faia e le atua mea sili aoe lavanda lau se kalanga ngai pa ole kalioka peke manga kalangai lesi me makau kia lea fa mainga ave ese le atua mea foua mai au vilio o mea sili ai kopito ai vai makau kia o le atua le iaoe e ke faia mea sili ai faia le akua mea sili o nofo o mafofo po tal tolu ai o fia to fal fia ai matal no tu sa ole mo ole melena mo isu lewo mo e la skei me kawela ka malo ha pe usula pe le ai o le usulu le ole fia ka mo mai amu yesu luia levanga ka penga al malanga su au ke le lo po le mo sa ni le no tilo tu finger fa sa te mila na le fa le marketing mal fa lo ol fa tu le te mate no fo le market fa le mato my shop o fa tu lo mato lo ya
o ulana tau attack fo mo le mau lalo suka ai fo to o ana i me wa mo ya suka ya na le va ve mel fa montunga ya o tien fo yak ai langa ele fentu la fo ele tua na o fa tu lol matoloto le o tile ya lo tu finet fa sa le fo la fo linga mai o a lo ti fa sa a o lo ti na la inga lo te pole ai e o ti nei le market o lo la sotina o solo ko viki sa fai ma ko fa bi ponga la sfalede lo o fa tu le lo ngari a uma lo fai bi ponga o lo fai le reception o ile ainga ya matoleo termina e de misia tanga tamaua se me fa butonga ya o alunga ali mo kamaki fia ka fau pa punga la lautala o manei ai te volta la sala sotina o tala longo ai vidi mal matu tapiano le mala foi lotus malielo loto o matole o mai covid o isolate tu mala fana o fatulele lo matua vidi fo mai le lo te mawa sau mana menga le mo mono tu lo lesu a mai testa o to lango ta tu lenga faian me sau lol fo mai tu atul puis o lo watali mawa lo watali ka hal ken palau tu atul puis o le sa o fine fa ngasa tu atul puis ale fe lo so lo ala lo kan tulen fa betalo fa tu atu fo puis tu lo ala ala ngingi alo isu il vix o fait e ko mai lo le menga o te positive no winga le se lo nga sa o fo mai kui mai ku akulo i fa kule ku ele positive la wa nga e kel mai fo mai e negative kalongo o kulo lumal ka kolo fa kul makolo o ko vai la ye pa wa lo ka cambio con lo ko fa o le makau ki o le mana o le atua. Ke rol keime loi makamalingi keime wai. O le keime lea po fia lava e eilo to lua eilo whangau I fafo e feoki. E le eko iei se whelo inga le eko i se fusi. Le lopo le ata lea o le au mai le atua e kapenga i le Pentekoso. Praise the Lord. Pa mai istangata o le lopo le mele o le ongo wo mai. O aku ya Frankie fa mai ale espe bakui le ese mask o mai le mei le lima le mousa kanga laisa o solo mal kalkunga se o le ongo le kalesia e ave sea ka kou e ave sea le kalesia yo kaimi e le o mai meia lango ka kou e mongio lalolangi ai le ska kou lalolangi lango lo ya le mano le tua e fa manga ku ya ke o e le kaimo le sikianga e le kaimi o mai meia ale kaimo ka penga mai saungi mai fa mau lalo le kaime lulu ai le upo le tua talia le mano le tua na te fa malo sia oe na te toia vetu ya oe le mesilio le taua ke langa wo isi loku fa mai o fa ilonga yo le hongo o mai e ave se mo le kalesia ai le alula o la ngafka ya malkama le yo e ke le ko pule ai lo malo se ke le ko pule ya mea ke le koe pule lau ka wale ke le pa o le ake ki e ka male o ngo maka le o mo lo ko mla ka usanga te lol me ke saul fal saba e le o le ku amen o lava o le kangaka fa ka unga la nga me maka le afi ka usanga le ko ngel ki apol me nga o fa ko la makanga o final ki apol e o mo lo le la ka le ka usanga ko kala mar ka male malole o langa malo sianga velo lo le pafi lo o le ila o perfecto pepelo kamala ia le fio lo lang say amen matala ila falongo matala ila mata matala ila faitau ba o le vabe pu e mea ai loa au ane yeisa va noa e te ai le mano le tu ai lo loto au ane yeisa va noa e papa u ai lo wa hinga ile ranga paia au ane yeisa va noa e soli ai o kariota falao po le matautia e le maua danga o lo sopo mua le ao fa ni tu ma le afi o le ata lea o le atu ai lo wainga au na fai me uma ma e loa o fai to ala fi o mai o le
Praise the Lord. E o mal teimini o lo halu lava whaadinga. O atu isi. O mai isi. Se ui te popole. E lo skako ngaruenga o ngaruenga leri. E ngo walu o le leilo ulu a wakula. A le au ke au le lei. E lo pe umas fulkau sanga o po o vole ulo lau kama. Say amen. Ango fal mako ainga. Fialu mo walu kokolo ulu. E lo pe au ngide koko wali menga. Praise the Lord. Ia ngai kalangoanga e mari ai. Ai au ane ngalo ya oe. E mongi o ngai ke pui pui lo kingo au ange le hafainga. Ai sili o ngai e pui pui le nganga. E le mawhai e fo mai o ngā pui pui e se nganga. E le mawhai e fo mai o ngā vese se mai. E mawhai e le mana o le upo le atua. Leo atu inatu ya oe. Loko kele mai vava ai le atua i loa inga. Wha maa whana fo i tamai ai uni. Praise the Lord. A wheel tatu taltonunga. E tatou te whailua i langi. Tatou loa. Ia iai se teime ta pena i tatou mo le atua. Danga i te le lo lava leoti. Praise the Lord. Praise the Lord. O sa mai ti leilwa ai apia. Hui mai au kilangi. Ai o fiula whanga o whakali mai ale o sau i wavel wa. Praise the Lord. Sau o kawika o koe mga kual merea. E le kupula wa me kong leika. Wa foi olangi fusi konga lunga e kasi kolori. Ai koso mai. Sau ko ulu. Koe kuu lunga. O whaku e sulu ke rei loa mai ngi mea. Se whain kaole mo le alofa e whaakingo. Praise the Lord. Praise the Lord. E makauria foi wa laki lo ka mai malama i kolosi la iki i. A kuai lo va e mea vai ka kui me foi o kauntali e siaki ai. Ia ngau i ngala ukama. Ngang fa excuse ala ki ke lo ku palang. E olangi konga malak pa ala ko so le mua. Fakule kua o ia ka ia me uma. Say amen. Say amen misilova. E sauli sa o ngale kua pikia. Praise the Lord. E ka penga ele atua. Mea uma mo lo fa mo mo. E ka ko ke oa. Ai ku le makango fio Amerika. Ka penga lo wola. E sidi aku le makango fio le langi. E mani mangi e fa. Praise the Lord. Masangi ngo fai le loku lau fai fea wai. E lea o ngā le whaula la i le kele kulou ma la langu ese o lau foa i mau mea ai e whanga le fai fea. Au kele wa ai ai o le langi. Kongo le loku lau fai fea wai. Fio lolo ngai ko inga kai valu su lima, valu su fulu, fiku suiva. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaka waku le loku mai i sau inga. E amu ia sulu ia le lewa nga ka penga o longa loko i leli. Au sau iskaimi e. Au vili mai ka alofa sulu. E mange kala le fiau whaianga po. Ai ol fi ngau o nga uso malanga kama. Nga langi vai mama. Au mga o asulu ia. Au ol vai maa. Pe ngal me ngau o le uso makua. Ol vai fiau. Nau lau ke wha maa vai ai. Ole Oscaria, e mengo walu Oscaria. Atu anko. Ke le yole, sfulko sanga e koe olai. E vo uma volfola me feo. Ai le ke le se pidinga se kousu fulpe sfulkala. E fa mailanga kala. Ke le manga o ke ko ke safa ya. Ko mai ha wo walu o saungia mo le akua. O lele lo Oscaria, au ke ka ngul fale. Ai koe vidia ko. Walu. Malanga kala ya, o si osi. Ia manguia la ngaluenga. Whaafikai uma mo mea uma. Au ke pole o kāpenga. O wai levang kāpenga lang malang. I'll be city, what about you? What about me? Ke kako ke le lori kai meo le akua. Kāpenga lo wala mangua ma wale amangoa. Siri aku kambao a inga o le akua i le langi. E whaafikai le akua longa resource. Heaven is a source. Earth is a resource. Menga len kako loan, makako ask. Nang uma le resource. Heaven is a source. Ola i le source. Ai me ke mai ai mai kapai le kua. Lang ole ona. Na me kako fa le kongo i le kua. Ole ona. Ama lepe kako ainga ole kua.
ele ai se fo ka ko wo ile tua le kalesia ave ile tua me uma lo mama fai lo loto. Praise the Lord. Ave ile tua ma fau fau oi ya oi ma fau fau au te tusi fua po ai se langa le tau fa tupu lo fa tua tau fa tupu lo sai au nei avea kariota malipa o mai o fita fita e te fa pe ai mose la unga nana nei mose e me we o mai mako nanga i ke me ko ki siringi ai mako la unga e wane ngalo yawe ka ko ke le fa msingo lo upole ku ai afa inga fa mawala lo pe fia o ngai le poi loko lua malia lo loko o se sefo e sauia ka ho e le se sika sa lo konga wanga o leli ke le o ke le ngau kai mi le nga wenga le ole fa yo fa konga ave o container no sila o ka penganga mo la ufanga malinga wenga le ko kausanga o lu kausanga la se me mo mia la loko au. This is my plan. Yo ngosuli ma ekalo ai nga wo malue. Just fala lave kupu. Ele hoilo ai nga loko temel covid. So swangi kelo ka miki o wing scale nga vai na ko ai. Kelo ole fuanga fa mo mia mai le ku yo ka ko loko. Cha maka mai se kala. Se fulu kala. Ke le fa malawa ke o le fa mangyanga le ko ai o ngai ola kau ku nga benga le ko e kumulo fale mangio le ko au ke ai u le di sorry langa lo ke la nganga upo le ko praise the Lord ke lo ma ko so fa ke lo ko inga le ko ngolo ku le fa fo mai le polo aba pe valu se fulu ka usanga loma al ko inga e valu se laulo ngas fa ngau ka se lau fa fonga le ngo foli so fe usa maria ngo lao lu afe mon kupula sa mai fe put money in your pocket put God in your heart or worship put God in your first place ko le ko lo ko la mo o lo saul fale le avele falo alo le onga falo ale nga paul ka ngol fe ele o se mekau fa malam lama sool ngimia no worship put God in your first place ikira vese mesa kenen maleku ele vele ku me ko fai lo shop avele me no le lua va maleku nanga mo volvi ngole ku fa mangale ku iska ka le fa olenga you and I ole ku ko ulo mai hei mangi ole ku praise the Lord praise the Lord praise the Lord ave sau paki mo le tuan le taia ngangei wa lo ko fa me fa o pe sa o lo fa lo ka ko fa lo ngol ka ya mose le popole le ka mo e nge ka ko ke la ngonga fa lo ngol le fa ngau por algo ko fa ngau visili mai a oila ngo oila una daddy simerkes pe fa inga wenga daddy fia ai mcdon we mo mai o oila una dad please o oila una pe fa inga e mafakia o ma oila una e ke sulu mai ai ele ma fa inga ma fola ku me ku ai wo uma o me fo so swang ai awangi ngalo ya oi e vol ke me empty ai au le ku ai le empty ese me ko sul ka sanga mai le ko lo malos praise the Lord fi le li na ka ko langonga ngi polas ka diamos o i foi ngai lo ai le au fai ka ko kele le fa le kongu in malanga le ai vale malos anga o le nganga pa ia male ku kusanga kalai le ku ma be ese le ku me praise the Lord o ainga fai le mele o le sau le ngalmu fa pok
O inga fai me ai maka ukia le kua le fai kai Melkoviki. Ke lo e fa kai le kua. Wa a maka ngi ngu ngi ma sainga. Anga maka Samoa ele Samoa ola. Langa voi le fese kui. Langa kulu inga fai kau ku spaia. Yerusalem ma yu kai o lava kulu inga lalangi. E alofa le kua ya ke oe ma. Mangingol kuspo ia kanga penkoso au e ke loku masal salo au e ke loku masal salo au e ke loku lekal kongu ai loku malo nganga mawalalo so kai me fola ai lo pole akua kalia aisia lango kai al fa mo moe al bala au ngole me saupea ka kokula in nei tai le tuai lo la vole ri ole hola pe o te ola e lava ngowoki. Pe soi fo i le atua e una muta. Ola upu le atua e le mawhai lava ona mai. Lo whangia le wha au nei tai au. O e lava o le li, il sa o tonga me uma. Le lo po iei se unua li, po se tasi. Po se uso, po se tina. O tau masofa le atua. Ono le mautonu. Wafe mai le nei tai au le li. O yala mato o ya yo ya to le upo le ola. O yala sulu ya ila wa ona. Tau fa va ma ya le tu al puntoto. Tau vala au le tau aso. Au tu ai petelu mo lo fa mo o tinga ina. Esa ya sia lava. Po matoloe te le lofa whapito ya petelu. Whaasafua mai le atua lo lofa nei tai ao. I ia oe le atua i whaapavau. Toa tu le avanoa le ka le sia nei tai ao. Hallelujah. Se meo e manao ai. Please come forward. Sawa oe tangi le atua mai to tuli le li. Renew your heart, your mind, your soul. Hallelujah. Hallelujah. Se meta atayao. Ele utayao ele yo mai. This is your day. Hallelujah.
Kalau mata matiti woti lo tonga. Sautangi. Popo le pusa e musu mai no tina. Son, it's too late. Abaya tu le kamatito tati matus ko ye lunga pusot. Kamo tu lo met tama. Tetala tu mo le tu rusiaki. Fa malitus rusiaki ni na fa ka wala tama. Ai musu mai tina san wa expire siaki. Fa mai lo tina. Atari we expire siaki. Au le upo le tua na te wa. Ele expire. Ele expire. Tele na utemi o katola. Mana ole tawale fo. O ufiti ai le mea lo fasini lo katola. Ole upo le tua ele ma fai na expire. Generation to generation. O sono tante persone che sono sognate un po' le tue vite. Gesù
Whaftaila au na nei tai au. Ne upo toi whamalosia e tātou. Amu iho oe ma. O lo tuli loa ina tātou I le alofa ma le anga leo le tua. Tuli loa ina tātou I le mana sili sili o le tua. Praise God for that blessing. So church, it's a reminder, don't forget that. Don't waste the opportunities. But while it's still called today, humble yourself before God and receive His powerful word. Say amen. Ala tātou talo mo la to umolo tu la nei tai au ya so se tas. Felon me o yai tu fatasi tātou loto I lumo le tu am tātou fa pe atu. Wa mātou talia ina lo afionga pa ia. E leo se upo se tangata. Au le afionga pa ia a le atua. Le tātou talo. Le atua le mātou tama. Whaftai le atua I le nei tai au mātou whaalongo longo au e whetalai. Wa mātou la ngona ina le atua le mana o lo afionga pa ia. Wa mātou whamaonia le atua le tana le perfeto Isaia e alu atu lo upo le foifua. E whaia lava le mea te whina ngalo I ai le atua. Wa mātou whalongo longo le atua nei tai au. Le tā ua o mātou tangata taito tasi lau lava whina ngalo le atua. E ui lava o tangata angasala. Tele o taimi e le whamaoni ai, o aso e whamaoni, o aso e le whamaoni, o aso e whatamala I mawhatala le ai whawhetai le tua. E le sui ai lo whamaoni. E le sui ai lo le lei le tua. Lo alofa tu noa wa lava matoto e lo alofa muti muti vale e fo I tai au uma ta mawa mato whapea tua nei tai au whawhetai le tua. I lau manatu mai ai mātou. Whaftai ta mai lau upu le atua wa mātou I loa iai le ola iai le mana le atua. E toe whamalo si ai mātou le atua se tasi wa whawai mai. Ia I teimi e whangalo ngalo ai le atua e toe whamanatu mai nei tai au. Ia mātou tu mau ia te oe. Ia mātou whamalo losi le atua. Ia mato fatua tu atu ia te oe o oe lava o lea tua whai mea mawhai. O oe lava o lea tua soifua. E te le moe, te le tuli moe, o lo soifua lava oe tama. Nanga iai te mi mato wawa ai atu ai le te le o puapua ngā mawhawhita uli. Le nei foi wha mai o lo pesi mai awa mātou whawhetai atu le tua e leo li liu lava oe o ana nafi o le asoe o I le whawawau lava tama. Whawhetai lo whamanatu mai ai mātou le nei tai a o lo e alofa pea ai mātou tama. Ao le tatalo le atua ia toe whamalo sia ai mātou tama. To tonu o mātou a inga. Tōni o mātou ngā luenga I due te mawhaiva so se mea mātou te whaia le ngata I leo le mātou au nanga ia te oe tama. Ia toe whaamua mua oe tama. Ia fio oe le atua I o mātou loto. Whaia lava lo fina ngalo ele o mātou loto le atua. Anga le lei le atua I so se tasi o le a lava le mana onga tama o le a lava le whawhita auli we sila fia le atua. Ta talo tama. Ia whawhelua I oe tama ia mana o ngā uma. Tālo fo I lau au auna sa ala mai eile a whionga pa ia le nei tai au. Lau whaunga mana e aua nei mawai le atua. Maua pēle malosi ma le wha malo longa le tino ai silisili ai le anganga le atua. Ia awa le fola ino lo upu le atua le ngata I nei au sa moa ma so se taimi e tu lai ai le atua. Ia I pēa lau whaunga mana I lunga ia te ia whapea tina o lo whamuli mai mal whanau I anga leile atua ma le ka le sia tamaha. Te le pēni aso le atua mātou te ngā lulua e whātas. A wā le whātino ino lo whina ngalo I le nei soifuanga le atu. Whātai tamā I lau whātasi mai whātai mea umalava. Ia whāfo I atu ia te oe le vi inga tamā. Nei maso umai o I le whāvavau lava. I le swafa sili silio Yesu keriso o mātou ole malau atuai. And everybody say, mai sau taulang pati mo le atua nei tai au.
You may be seated in the presence of God. Worship team on sa imaya. Mole lava. Te loa pe ona masani ai ya so se tai mi lava ya fea il malu le tua se tasio ona le tua ya le ai le o se totongi o le tato halo lofa ne we fa longo say amen e te le o fo ai se tangata mea uma tato te fai le aso nei tato te fai ona le tato vava ai le tua malona fina ngalo say amen. So mela na nei tai ao ya ai le tato tu ua le tua tu le ti me us mai spese ai fa mole lava ya tato ti akono se su mai lava ilu mai e tato ato sa uni fa leo le ala se mea e fai na e tu ne ato nei tai ao e fai ma fa manuianga ila na au na nei tai ao ya sa valvali mai e tu atu ato ya mai fa talo fa fu tato fa la au nei tai ao ya mai tato tu la e fa fe mo fia ile apa to no ato ya na isa valvali yo que se this morning, God, you are the source of all blessings, and we pray for your blessings tenfold amongst your families, and also, Lord, on your servant this morning who brought forth the word. Thank you, Lord. Again, we give you praise, we give you glory and honor for the opportunity, Father, to participate in the building of your kingdom. We praise you in the name of Jesus, and everybody say, amen. Yeah. Say amen. Yeah, live stream in Natayal. Thank you for all of you who are tuning in. We pray that and we believe that God's word is a blessing to you. Taltonu uavele upole to Natayal e fai mafamanuyanga ya te oe ya malo mai moa mai Natayal ya ole talo na ya tato wolo mafai ya tato siustai ma ana ile upole tua ya peona e fa longa Natayal ai molia tule nganga faftai ile fa avnoina to time Natayal ya mo so have noa ia now if alongo nga ngeia luatuele part 2 o le lau Washington ia eto e fail sounding ala fiafi. But for now, thank you, God bless you, we'll see you next time in the name of Jesus, amen and amen. Via oele tupu Fusia ile malama Le poni saua sola Ngatetele si ufufonga Ngatetele si ufufonga E ofo
ofungia oe Pese mai e ofo ofungia oe Eilo mai e ofo ofungia oe Lo matai Ele mavai oia E tu não fa avava Mai le amatanga E oile ngata anga Le atua toluta si pa ia Tama le alo le ngata Leo na mata uti